Ada cuman, ada cuman. Mana mau apa tuh? Itu. Masih ragak man. Bisa teman. Bisa dari itu. Jadi bilang ngebayang tuh. Ini ngebayang. Kiri. Kadang ngomong itu nggak coba. Kiri. Rumahnya belok ke kanan. Kiri. Jadi pasti ya. Ayo kanan. Saya bangku. Kurang arah di sebelah ke pintu. Tapi dia lah. Nah, kanan. Tadi saya jalan sama aja itu sih. Ada satu. Bang jalan mana tuh? Kan jalannya seorang tapi dia lah kan dada. Nah, kita mana man? Gimana? Oh iya, lurus. Ji belok ke kiri mana? Kiri kanan. Ayo ke kanan ke kiri gitu. Bayangin ke kiri. Nah. Kiri, kanan, dah. Kurang bener man. Benar mau kan orang tidurnya enggak. Tengah jauh gitu, jauh itu. Ada kata motor. Ayo Ki. Dadah. Oke. Iya.